Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Melida Terani Putri dari tingkat 2C S1 Keperawatan. Nah, di sini saya akan sedikit memberikan penyuluhan kesehatan tentang terapi komplementer herbal medik batuk pada anak dengan menggunakan madu dan lemon. Terlebih dahulu, saya akan sedikit menjelaskan pengertian terapi komplementer herbal medik. Jadi, apa sih terapi komplementer herbal medik itu? Jadi, terapi komplementer herbal medik itu adalah terapi yang menggunakan obat bahan alam, baik berupa herbal terstandar maupun fitofarmaka. Nah, di sini ada beberapa jenis untuk digunakan terapi komplementer herbal medik, yaitu yang pertama bisa menggunakan madu dan lemon, kemudian bisa menggunakan kunyit, dan yang ketiga bisa menggunakan minyak. Pada saat mengalami batuk dan pilek, biasanya anak akan mengalami sulit bernapas karena adanya sumbatan di dalam hidung. Nah, untuk cara mengatasinya bisa dengan menggunakan terapi komplementer herbal medik dengan menggunakan madu dan lemon. Nah, selanjutnya di sini saya akan memberikan cara pembuatan obat herbal madu dan lemon. Yang pertama, untuk cara pembuatan obat herbal madu dan lemon yaitu dipersiapkan alat dan bahannya terlebih dahulu. Nah, untuk alat dan bahannya yaitu ada 1 buah panci, kemudian ada 2 gelas air, kemudian ada 1 buah lemon dan 1 sendok makan. Cara pembuatannya yaitu yang pertama, siapkan panci, kemudian rebus air hingga mendidih. Nah, kemudian selanjutnya masukkan 1 buah perasan air lemon dan 1 sendok makan madu. Nah, aduk hingga rata. Kemudian yang terakhir, jika air sudah mendidih, diangkat lalu disaring dan bisa disajikan. Terima kasih, cukup sekian penyuluhan kesehatan dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.